Pa 'm eus-me komañset d'ober ognon e vezent kalkennet war mekanikoù da zilostañ, da zibab anezho hag omp staget da bakañ anezho da mont a ran da ziskouez deoc'h penaos e veze graet d'abord. Hag ar pezh a reomp eo kaout ul lost solut, mod-all n'omp ket kapabl da bakañ anezho. Hag evit kaout ul lost solut e ranker trouc'hañ grizioù an ognon abred pa 'deus paket a-benn an deus c'hoant o dije hag e neuze ez eont buanoc'h hag ar parkad en e bezh a vez sec'h er memes poent ha goude e vezont dastumet a-raok ma vezont sec'h-korn. Hag neuze al lost a chom glas aze n'int ket ken bremañ ar c'houlz-mañ hag e vezont aes da bakañ kar ma torr al lost n'on ket mat ken. A-raok 'vez gwechall e vez diloset. Ya. Mais non, non, ket tamm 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 ebet e vez. Non, non. Non, non. Lesket e vezint da zareviñ war Da zareviñ, ya. Da zareviñ war war Pezh a rea Ya, ya. Pezh a rea tout ar produkterien ognon eo four ar brikoli da gentañ, tout an trichaod, c'hwennat anezho, ha da c'houde pa vez echu tout an traoù kazimant ez eont da zastum o ognon, o lost ebet ken warno. Ya, ha da poent-se e oa eost en douar gozh. Ya, E oa forzhig tout an atañchoù 'doa eost da poent-se gozh. Enfin, memes gwelet 'ma. Hag an hini ne c'hellez ket da zareviñ war ar pengenn. Ya, betek re kwa. Met ar Johniged, va zad-kaer deus ekoute mont a rae din, a brene e ognon war ar park hag e lavare d'ar peizant en taol-balaenn da lakaat al lostoù da gouezhañ ha tenn anezho eizhtevez da goude. Me zo bet ober an Te zo bet ober an dra-se. Te zo bet Johnny, Louis. Ni re unan bet plojet kerc'hiet. Voilà. Non, mais hag e e pladet e pladet al lostoù? Ma vo foar Madalen, 14 juillet, e vez torret ar lostoù. Pleget al lostoù. Pleget al lostoù gant ar walaenn. Voilà. Abalamour dezho da zareviñ. Ah oui, oui, meus gant Me 'meus ket, me 'meus ket soñj. Ni lakae unan bep bloaz on da gador, ouais. Piket gant ar gant ar biz bihan da Bah ya, evel-just, ya. Seizh, seizh, seizh. C'hwec'h eng war ar pengenn. Seizh. C'hwec'h. C'hwec'h pe seizh. Pehini a vez Tri vel tu, kar Non, non, aon oa seizh doa. Hag Hag egile hag unan veze oc'h ober match war ar raok hag egile veze war a-dreñv da petra. Unan a rea an en tu-mañ neuze gant an hag egile e rea war war memes penn setu seizh hag seizh gwele c'hwec'h ha setu unan an e greiz veze lakaet an e buanañ Hag al lod all e four. Hag lod all e four. Jacqueline, perak seizh renk Unan eo a bep tu, met an hini Ya, a ya unan a bep tu da pengenn, Ya. unan eo war a-dreñv. Unan a bep tu, ya. Ya, met unan eo Oh, bon, unan a recule, unan a recule, unan a petak. Emaomp ket war Div renkenn eo a lakaat c'hwec'h. Ya, ya, matrehe, ya, met non, non. An hini a vo muioc'h. Ya, ya. Ah bah ya, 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 eo dezho memes gwelet o Unan gant ar glav, eo. E daou rostellad an douar a-raok gant ar rastell ober tout ar pengennoù ha goude e veze lakaet Ha lakaet eeun ha petra eeun gant ar biz petra abalamour da gellout c'hwenn anezho gant ar klerez. Evel-just, ya. Ar klerez vihan, ar klerez doa gellet an an dra, ar klerez. Na, da baseal etre pep hini. Stank, stank on lakaet an ognon. Mes aon, Ah, ouzon ket. er gwenneg, Pa veze lesket da gouezhañ n'oa ket aze an tout stekiñ an douar pa veze an mat da zastum leun an douar a Ya, ya, o tamm ivez Kement oant bras an ognon ken a c'helle ket kouezhañ da douar. Ba pa veze ba dezho lesket ba ya ni 'vezent ket lesket int da zareviñ ha setu 'veze leun leun a penn a c'houde pa greske neuze leun a penn. Ar ar kwa. Oh ba ya. Ya, veze ket re kozh, hein? Hag e miz Da poent eo da poent eo leun a zour bihan. E miz Gwengolo e adet. Le 8 septembre, o poent da Hag an oignon e graet an oignon an oignon e graet de aze dre Nathan. Ah ya, ya, ya. An ard ha tout, ya, ya. Ya, hag ouzon ket peseurt miz 'veze pont fourret 'barzh an douar da ober ad. Miz Genver à peu près. Ket, ha penn oignon d'ober ad. Miz Ebrel. D'ober ad 'vez dalc'h en douar, ya. Ya, ar re ognon a veze dalc'het ha me n'ouzon ket peur 'veze fourret en douar da gaout an aden. Tro miz Ebrel. Miz Ebrel, matrehe miz Ebrel, an aze 'meus ket soñj. Da c'houde 'veze ya petra, ar penn ognon ad a veze oh mod-se, ker bras eo mod-se. Da c'houde 'ranker dibluskañ anezho, led anezho war al war al lizherenn war ar porzh, ha diwall ar yer ken kas da deuriad an ad. Ya, ya. Ha penaos e veze diblusket Ar an mekanik ad? eo. Mekanik. Ah ya? Gant daou. Me a rae gant ar mein, ar penaos Ah, na. Ar mein a frotte. Evit Ya, ya, war un tamm Dibluskañ. mern. E dourn an Veze ad. graet e-giz-se, quoi. Dournerez a zo bet graet, hein, e Gwinevez. Ya, met me n'on ket lorek an daouarn matrehe, hein, lorek an daouarn. Ya, hag a ya da ket egile. Ah ya, ya. Ok, me 'meus ket Mekanik gwelet. bihan. Non, me 'meus ket gwelet mekanik ebet. Deo, deo. Ya, ya, da diwezhatoc'h ma dego. Ya, diwezhatoc'h da c'houde E vo. Gwinevez ivez, traoñ kichen ar c'hasino. Ouais, ouais, hag a ya da ket egile da ober. Ya. Ya, Da me zo zont a brud. Hag Ya, ar re a me labour zo brav. me zo lavaret da Arnaud eo bet 1950. Setu neuze eo ket. Peseurt peseurt miz ker zo ganet ar bloavezh-se? Me zo ganet e 1950. Ya, peseurt peseurt Me zo miz Ebrel, setu peseurt Ya, miz. me ken, me n'on ket Non, goude me n'on ket ganet e 1950, met me zo pezh on lavaret eo ha pezh on meus soñj Ya, gwelet ya, eo ober ya, war-dro tro neuze. 1950. War-dro neuze. Pa gomañser ket a ognon e bembez ar c'homas. Ah, bembez. Bet bandenn ar tud. Ah, bembez, ar c'hontre e veze bembez en dervez ti unan, en dervez all ti egile. Ha bembez ar biz e faot a ognon. An aze eo E miz miz Meurzh, Gwengolo. non? E Mi- miz Non, Meurzh. non, miz non, C'hwevrer, ah, non, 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 comment ça s'appelle Miz C'hwevrer. Poent mar bloaz. Ah, miz C'hwevrer. Da poent mar bloaz, Ya, e ya, ya. Da poent ma e veze graet. Oa bet aze Ouais, e miz ouais, Gwengolo. février, janvier, février, mars. Hanter-meurzh kentoc'h. Hag bremañ vez graet ivez maread e Pouloudig-Tañwar. Minimot. Minimot. Ah, ya. Ah, Hag ya, e mais vez bremañ. fourret deus hanter-meurzh betek fin miz Ebrel. Ah ya, n'eo ket evit ken. Non, n'eo ket evit ken. Ah, non. Ya, a-raok 'veze, ben par bloaz 'veze an ognon kwa. Piv benn ma veze... Bremañ e ri du-mañ ar bugale a zo bemdez aze o pakañ o pakañ an anv d'ober ar pezh a reomp evit ar sikañ aze. N'eo ket n'eo ket Ya, met a-raok 'veze graet da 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 ar penn ognon da da veze fourret da da gaout ha da c'houde e veze veze ad hag e ranker dibluskañ anezho. Ok, memes labour kwa. Ar penn kentañ a vez anvet ar penn kabiten. Abalamour brasoc'h eget ar all, ket unan bras 'vez lakaet gantañ, la force centrifuge a zo pa vez un tammig pouez aesoc'h aesoc'h da dreiñ, da stardañ stardañ muioc'h ar ra ya. Tal da c'houde e kroger gant ar re ar re grenn, ar re vihan, pe grenn, enfin brasoc'h-brasañ rank mont. Unan deus an hinaoù deus goulennet diganen zo en do c'hoant ober e lezenn diwar-benn ar mod d'ober d'ober pakajoù ognon. Setu ar pezh 'moa lavaret dezhañ doc'htu, ya me aze eus tud hag a zo Johniged hag a zo oc'h ober an aze paset daou c'hant a zo hag a zo un tammig artistik. Ah, ah c'est artistique. C'est artistique. Setu n'eus nemet dra-se quoi. Er penn kabiten bras hag brasoc'h-brasañ betek an erc'h. Ha pegement e vez lakaet e-giz-se? Amañ evit ober daou lur eo e vez lakaet trizek. Dek, dek. Evit ar pouez. Evit Ya, ya. hervez ar pou ar bouez. Ya, ouzhpenn e vez alies. Daou lur, hein. Daou lur eo. Ja. Ya. Ur skloum ha prest. Ha tro el lost. Voilà. Ya, met ar skloum e rank chom. Ya. Ja, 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 ja. Bon, me 'meus graet meur a meur a kant kant tonell neuze dija. Meur a kant pakad, meur a gant tonell. Amañ 'z eus un triskell. D'abord e vo roet unan da pep hini ac'hanoc'h. Skoulm a ognon a zo moug anezho da viret an oksigen da vont betek ar bagud. Setu e vez muioc'h a dale evito da sevel. Hag an dra-se e vez graet war ar bed a-bezh. Ar re a ognon war ar bed a-bezh o deus bet graet lakaet anezho er sarnial skoulmet. E choment A-istribilh a-istribilh, ya. A-zivout o buhez. Me 'm eus gwelet ivez ober kasedoù gant gant bicher ha trichaoù da goñserviñ an ognon goude an hañv. Er kodennoù ? Bicher ha trichaoù Oui, les bateaux, koadennoù. Koadennoù, koadinier. Daou c'her eo. Hag evit lakaet an flañchenelli ha dre ar c'hased ha taolet ognon dre ma... Ben, oa ket... Te 'peus gwelet anezhañ ? Te 'peus gwelet ober an dra-se? Te 'peus ket bet gwelet Ober kasedoù kasedoù da lakaat ognon gant ar bicher ha tout ça. 'Peus ket gwelet ober an dra-se ? Hag e lakae an dra-se e c'heller lakaat er-maez da gellout da gellout kaout ognon da werzhañ e komañsamant ar goañv komañsamant ar goañv kwa. Hag ur miz en-dro pe war-dro e vez ramaset ognon 'ba hemañ. Ya, ya met re ziwezhat oa. Ya, met dav eo. Du-mañ bremañ e vez echu bep bloaz da Gouel Vari an Tereoz. Oui, oui, oui. Ya, met me lavar a-raok naontek kant tri-ugent hañ. Ya, ya. Ba ya, ya, ba ya, 1950 atav quoi. 1960, n'eo ket bremañ eo hañ. Non, non, non. Non, non, giz 'ma bet lavaret d'abord e vez echu tout al labourioù all a-raok. Echu plantañ kaoz. Hein? Echu plantañ kaoz. Voilà. Ha pase min-kornig. Ya. Ha pase min-kornig. Eo min-kornig ivez bep bloaz. Hag evit... Marv hañ. Marv hañ. Me zo bet asidu Kastelun da dimarv hañ. Oh, mais Prenet gant magañ. Gant magañ, magañ, magañ. Ha magañ, ya. Laurence. Laurence. E Kerider out ket bet? Hein? Kerider out ket bet? Louis Fougeot, Louis Fougeot a rea ognon e Kerider. Magañ a veze e c'houlenn. Fisañ prisoù deomp kwa evit